Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 30, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kalay khuapi ih mipi pawl an buai. Bom thlaknak in minung pariat an thi. Titla sor in minung pahnih an tla that. China thuṭhennak zung pawl in minung 11 thih dan an pe. Vietnam ram thlisia minung 12 an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kalay khuapi ih mipi pawl an buai. Sakai ramṭhen Kalay peng sungah ralhrang pawl in pehtlaih awknak internet le phone line pawl an phihnak zarh hnih luan a si zo. Khuate lam deuh ahcun wifi hmangin an online thei nain khuapi sungah cun line kan hmang thei lo. Kalay khuapi sung ih mipi pawl cu khatlam khatlam hman kan pehtlaih thei aw nawn lo, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Kalay khuapi sung thu ih zingzoinak tuahtu pawl cun internet line pawl an phih tlunah phone line tiang a ṭhat lo ruangah khuapi sungah um cingin zohman phone thawn kan pehtlaih aw thei nawn lo. Kan phone awk thei sung hmanah kan ṭongmi kan thei aw lo. Internet line a um lo ruangah bank pawl tiang an phit thluh zo. Tangka kuat awk khal a ngah lo. Ramsung ramleng ziangthu hman kan theih nawn lo tikah kan buai ih ralrin dan khal kan thiam nawn lo. Khuapi lengah cun Starlink hmangin an online ih thuhla an thei thei. Khuapi sungah cun a thupte rori hman a ṭul. September thlalai hrawngah khan Kalay khuapi ah wifi hman a thei tiin online parih ca an rak post hnuah ralhrang pawl cu cuih online ngahnak hmun ah an thleng cih. Internet hmang mino hrekkhat khal ralhrang pawl in an kai. Mino minung paziat an kai timi cu line kan neih lo ruangah thuhla famkim kan thei thei lo. Kalay khuapi sungah ralhrang pawl cun September ni 12 sun ihsin internet le phone line pawl an rak phit ih September ni 29 sun tiang line an phitmi pawl an ong sal hrih lo. Atom, Mytel, MPT pawl hi August thla ihsin an rak phit zo. Cuih hnu in internet hman khal a theih nawn lo. Ooredoo hi September ni 12 sun ihsin internet line an rak phit. Ooredoo operator hmunpi khal kan pehtlaih tikah pengpi zate ih internet line tlak thluh ruangah internet line pawl kan phihnak a si tiin in sim. Netalam thusuhnak kan tuah cingcing hnuah pehtlaih awknak hmunpi lam in an phihmi a si. Ooredoo khal ralhrang pawl ih line an on sal lo ahcun hman a theih nawn lo. Tufang Kalay khuapi sungah do awknak le buainak zianghman um loin ziang ruangah pehtlaih awknak line pawl an phit timi a seng kan thei fiang ngai hrih lo. Khuapi sungah siseh, khuate lam khalah do awknak a um lo. September ni 29 zanlam hnu ih kan theihmi ahcun ralhrang pawl umhmun khuarnak kiangkap ahcun line a ngah tiin kan thei. Kalay khuapi sung ralhrang pawl umnak nurse tlawng kiang khalah line a ummi an online thei. Asinain zohman ih an rel ngam lo ruangah a si. Ralhrang pawl in a lem hrilawknak an tuah dingmi ah Kalay khuapi a tel ve ruang khalah a si thei. Ralhrang pawl in phone le internet line pawl an phih thluh ruangah khuasung mipi pawl cu tangka kuat thu ah siseh, tangka suah thu ah siseh, mibulpak thu le a dangdang khalah harnak kan tong, tiah Kalay khuapi sung thu ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. 2024 kum sungah Myanmar ram pumhuap ramkulh 82 ah internet line an phihnak ṭum 130 tlun a thleng zo, tiah Myanmar Internet Project cun thusuah an tuah. Bom thlaknak in minung pariat an thi. Kachin ramkulh Waimaw peng Sadung khuapi ah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah nauhak pahnih tel in mipi minung pahnih an thi ih tlunah hriamhma betsa ngahtu sungah tlawng ih a tlungmi nauhak pahnih an tel ih an nunnak hrang thinphan um dinhmun an si, tiah tualsung um mipi pawl in an sim. September ni 29 sun hnuah ralhrang pawl in do awknak um lomi Sadung khuapi cu vanzam in bom an thlak. Myitkyina Air Base in a zammi raldonak vanzam pawl in bom an thlak caan hi nauhak pawl tlawng an tlun caan a si ruangah tlawngta nauhak pawl le mipi pawl siatsuahmi le thi an tam. An thlaknak hmun hi Sadung ah hmun hnih a si. Hmun khat ah voi hnih an thlak ih a zate kom in voi li an thlak. Sadung khuapi laifang minung tamnak market ah voi hnih an thlak. A dang hmun khat cu Sadung Anti-Drugs Committee sungah bom voi hnih an thlak. Tumhrim nei rori in mipi pawl bat in an thlak ruangah minung pariat an thi. Hriamhma ngahtu lakah tlawng ih ra tlungmi nauhak pahnih cu bom in a pek ngah. Hi nauhak pahnih ih nun khuasuaknak ding hrang thinphan um an si, tiah mi bawmtu sung ih tel hmunram ummi pakhat in a sim. Ralhrang ralkap pawl hin Kachin ram lamah a pehpeh rori in vanzam bom thlaknak an tuah ringring. Leilam khal in Phakan le Waimaw pawl ah ralhrang pawl in operation an fehpimi a sosang thu theih a si. Titla sor in minung pahnih an tla that. Mandalay ramṭhen Pin U Lu peng ih ummi dot 8 ih sang titlaknak ih tileuhtu minung panga cu Tlang ih a tlami tidai ruangah hnuai lamah an tla ih Russia rammi mipa pakhat cu an run thei nain nunau pahnih cu an thi. A dangmi pahnih khal mi bawmtu pawl in an hawl rero bet lai, tiah Myanmar Social Rescue Organization Mandalay Region in theihternak an tuah. September ni 29 zanlam nazi 3 le khuai hrawngah Pin U Lum peng Zipin khua vengkom Ung Hne Yi nisuahnak lam khua ih ummi dot 8 ih sang titlaknak tlang ah minung 14 pawl ti an leuh. Tlang ih tlami tidai ruangah minung panga an tla. A tlami sungah nunau pahnih cu thi cia in an hmu ih Russia rammi mipa pakhat cu a nung in an hmu, tiah mi bawmtu pawlkom pawl in an tarlang. Kum 43 a simi Russia rammi pakhat cu a vanglam ke a kiak nain a thi lo. A thimi nunau pahnih pawl cu mi bawmtu pawl ih zuk an langtermi in Myanmar rammi an si tiah hmuh theih a si. A dang pahnih a hlomi pawl cu pehzom in an hawl rero lai a si. A hlomi pahnih hi Myanmar rammi maw an si, Russia rammi sawn an si ti cu felfai in theih a si hrih lo. A thimi pahnih le hriamhma ngahtu pawl cu Katingci peng zatlang mi bawmtu mawṭaw in Pin U Lun sizung ah a fehpi, tiah Rescue cun a sim. China thuṭhennak zung pawl in minung 11 thih dan an pe. Myanmar ram Shan ramkulh nitlak lam ih um Kokang hmunram ah online ih tangka firnak le misual cangvaihnak dangdang ih teltu mi sungkua telin misual minung 11 pawl cu China thuṭhennak zung pawl in thih dan an tat, tiah China ram neihmi CCTV thuthang in an tarlang. September ni 29 ah China ram thuṭhennak zung pakhat ihsin Kokang hmunram ih milian bik sungkua lak ih pakhat a simi mi sungkua pawl ih hohami kai pawl cu a nasa bik in hremnak pek an si. Tangka bumawknak le sualnak dangdang an tuah, tiah an sim. China cozah in mi sungkua pawl cu November ni 16, 2023 ah khan Kawl ralkap pawl in China kut ah an rak ap ih tufang ah thuṭhennak zung lam cun minung 11 pawl cu thih dantatnak an pe. A dang minung panga cu kum 2 sung thawngthlak dingin dantatnak pek an si. Mi sungkua hnen ih tel a dang kai 23 pawl cu kum 5 ihsin thih hlan lo tiang thawngthlak dingin a dangdang tein hremnak an pe. Thubuai an tuahsakmi hi minung 39 an si. China thuṭhennak zung in kai pawl cu 2015 kum thawk in China le Myanmar ramri ah dan kalh in casino an din, cyber thawn tangka bumnak, rittheihsi zuarnak, nu le pa sualnak le casino an din karh vivo tiah mawh an phurh. Kokang hmunram a rak uk theitu sungkua pawl cu hriamhrei kai pawlkom pawl ih kilhimnak hnuai ah minung firnak le dan kalh ih cangvaihnak dangdang telin sualnak a phunphun an tuah, tiah thuṭhennak zung in an sim. Mi sungkua ih dan buarternak le sumdawnnak hnaṭuantu midang innsang pawl khal sumhram phum dingah an hoihawt thei ih yuan ngui 10 billion thawn a bang awmi dollar 1.4 billion tiang an karhter thei. China ram cun Myanmar ram ih hrambun kai pawl cu siatsuah ih hrem an si theinak dingah Kawl ralhrang pawl le Thailand acozah thawn bawm aw in hnaṭuan tlangnak an hngetkhohter. Online tangka bumawknak hnaṭuan thawn pehpar aw in kai ding ih thu an suahmi mi sungkua hohatu 2010 ih Chiang Kai ih party hluttaw palai a simi Mi Xiao Qian cu a liamcia 2023 kum November thla sungah Laukkai khuapi ah kan kai ih pistol thawn kan kap that, tiah ralhrang pawl in an phuang. Vietnam ram thlisia minung 12 an thi. Vietnam ram lailinnak hmun ah September ni 29 zinglam ah typhoon thlisia a puh luai a hran ruangah minung 12 an thi, ngakaitu minung 17 an hlo, tiah ṭuanvo neitu pawl in an sim. Thlisia ruangah inn pawl an siat ih meisa vanṭhuan pawl khal an siat rulri. Hi thlisia cu Nghệ An ramkulh ah hmunram caan her nazi 8 ah a ra lut ih a cak bik a hran hi nazi 1 ah 117 kilometer a si ih leilam a thlen ahcun 88 kilometer tiang a tha a mal thu nikhua zohtu mi pakhat in a sim. Thlisia cu Vietnam tili kiangah nazi tawkfang sung a hran hnuah leilam ah a thleng sal. Meter 8 tiang a sangmi tilian a suahter. Hua khuapi sungah minung 12 an thi ih ngakaitu minung 17 an hlo. Quảng Trị pengkulh sungah ngakaitu pawl ih tilawng pali pawl khal ti sungah an pil ṭheh. Thlisia hran hlan deuhte ah ramkulh laifang ih ummi vanzam hmunpi pali pawl an phih ruangah vanzam za tampi cu an cancel a si lo le an tlai phah thluh. Thuneitu pawl in thir tawhnak hmunpi ti ih theih a simi Hà Tĩnh khuami minung 15,000 tlun pawl cu tlawng inn le sizung ah caan karlak sung thawn dingin timtuahnak an nei. Zarhpi ni thawk in Vietnam ram pumpi ah thlisia in ruah a surter ruangah thuneitu pawl in tilian le leilung a cim pang ding tiah ralrinnak an pe. Nikhua zotu pawl cun zarhpi ihsin tlawngkai ni hnih tiang ram pumhuap hmuntin pawl ah 500 mm tiang ruah a sur thei tiah ralrinnak le theihternak an nei. Vietnam ram ah 2025 kum thla 7 sungah kiangkap harsatnak ruangah minung 100 tlun an thi. A liamcia kum September thla sung khalah thlisia Yagi a hran ruangah dollar 3.3 billion man a siat in minung 100 tel in an rak thi tiah CNA in an tarlang. Cuvekin tufang ah Vietnam ram sung ih a lutmi Tropical Storm Bualoi a tangmi low pressure area cu September ni 30 ah Myanmar ram nisuah lamah a lut ding tiah zum a si. Ralkap Commission hnuai ah a ummi Department of Meteorology and Hydrology, DMH in September ni 29 thuthannak an tuahmi ah September ni 29 in October ni 1 tiang Myanmar ram pumhuap ah ruah a sur ding tiin an than. South China Sea ih a suakmi thlisia Bualoi cu Philippine ram a kan hnu in Vietnam ram sungah a thleng rero lai. Tuizan lam ah cun Lao ram sungah a thleng ding ih cuih hnu in Myanmar ram nisuah lam a peh sal ding tiah nikhua zohnak zung lam pawl in an than. September ni 29 zinglam in October ni 1 tiang Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Bago, Magway, Sagaing, Ayeyarwady, Tanintharyi ramṭhen le Kachin, Kayin, Karenni, Kayah, Kayin, Chin, Mon, Yakhai le Shan ramkulh pawl ah thlisia a hrang ding ih hmun hrekkhat ah ruah a tam ding. Myanmar ram tipi kiangah atu le tu ruah a sur ding ih tilet a suak ding tiah Met Office lam in an sim. Tipi le leilung ih thli hi nazi 1 ah peng 35 tiang a hrang thei ih Myanmar ram tipi kiang le tiva kiang pawl ah tilet a sannak hi pi 10 in pi 12 karlak hrawng tiang a suak thei. Cuih tlunah ruahpi a cem vekin thlisia hrannak, khuari, ruahsur, ṭektla, tilian le leilung cim a suak thei tiah nikhua zohnak zung pawl in ralrinnak an pe. Ramtin thuthang pawl ih an sim dan ahcun Philippine ram ah Tropical Storm Bualoi ruangah minung 26 an thi zo ih mipum 14 an hlo zo tiah an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.